Holy, hallelujah. Glory to Jesus. Amen. What a day. My body goes. Sekachilo ke umfundisi wami uthi uBlangwe umchikitsha. Amen. Bonoshe Tatakalisa no Enzo no Ominati. Amen. Yabulisa ngokutho okukhulu befundisi bami. Amen. Nabo mama bafundisi abakhona endlini. Amen. Ngibulisa omama, ngibulisa otata, ngibulise iyouth. Hallelujah. Amen. Ngibulisa nabantwana abancinci Sunday school ngelihle igama lenkosi uYesu. Amen. Bathandekayo kuthiwa mandime kule ndawo katata uSakhela. Amen. Umfundisi wethu. Amen. I respect this place. I humbly respect this place. Glory to Jesus. Bangcwele umfundisi sekachilo. Amen. Ukuthi kumele uyowangapha kwepulpit if there's a need for that. Amen. Glory to Jesus. Amen.
Ake sivuleni iBhayibheli bathandekayo. Sike siyiqaleni phansi. Glory to Jesus. Ubekekile nje enhlizweni yami. Ke siqaleni iBhayibheli phansi. Glory to Jesus. Ke siqaleni nje iBhayibheli phansi. Glory to Jesus. Celebrate bathandekayo. Siqala iBhayibheli phansi. Silivula as new. Glory to Jesus. Khawufunde ke ndiyabulisa ne-present worshipper ngelifithambo lenkosi Yesu enhle kangaka noma umfundisi wethu. Amen. Umthetho wami ndiwela ngapha. Lapha. Glory to Jesus. If there is anyone who can't recognize or wrong can notice, I belong here. This is my place. Glory to Jesus. Amen. Ndiyagula usangahambi kahle apha. Glory to Jesus. Ndiyabulisa bathandekayo enkosini. Glory to Jesus. Ake sifundeni. Khawusifundele mamunyalito. Usifundele nje kwivesiline elidla inhliziyo yami apha. Funda mamunyalito uqale pha ku1 uphele nophela pha ku5. Siqala phansi. We start siqala phansi. Akho nesidingo sokuba ndiyikhasi ba nguvesi bani. Ndithe siqala phansi izwi lenkosi. Siqala phansi iBhayibheli. Or mhlawumbe much better if I say that way. Siqala phansi iBhayibheli. Angeke sikhona iBhayibheli eqala kwenye level. Glory to Jesus. Siqala phansi bathandekayo. If kukwenye iBhayibheli endingayazi noba yasefoni noma yapi engaqali phansi ngalendlela ndicinga ba siqala ngayo phansi umuntu aphamisa ihlanza ade aphona sikhona enye nansi. Sizayijonga nayo iqala kanjani. Glory to Jesus. Funda mamunyalito. Go to Genesis chapter 1 verse 1. Ekuqaleni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Ke ehlabathini kwakusenyanyeni, kuselubala, kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzobila. Umoya kaThixo wafuka maphezu kwamanzi lawo. Wathi uThixo makubekho ukukhanya. Kwabakho ke ukukhanya. Wakubona ke uThixo ukukhanya ukuba kulungile. Wahlula uThixo phakathi kokukhanya nobumnyama. Wathi uThixo ukukhanya yimini, wathi ubumnyama bubusuku. Kwahla kwasa yangumhla wokuqala. Glory to Jesus. Amen. Khawuphinde kufunde lencwadi kaMateyu chapter 5 verse 14 and 15. Matthew chapter 5 verse 14. Nina nilukhanyiselo lwehlabathi, umzi omi phezu kwentaba awunakufihlakala. Kananjalo abasibaneka isibani basibeka phansi kwesitya. Kananjalo abasibaneki isibani basibeka phansi kwesitya. Basibeka esiphathweni saso, sikhanyisele bonke abasendlwini. Malukhanye ngokunjalo ukhanyiselo lweni phambi kwabantu, ukuze bayibone imisebenzi yenu emihle, bamzukuyise uYiso semazulwini. Glory to Jesus. If there anyone who can read in English from the first Genesis and this one, second, Matthew chapter 5. In the beginning, God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty.
Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, "Let there be light," and there was light. God saw that the light was good, and he separated the light from the darkness. God called the light day, and the darkness he called night. And there was the evening, and there was morning the first day. Sistakasele ngicela uzothandaza ngenxa yelizwi likaThixo. Glory to Jesus. Ungwele uThixo, ungwele Nkosi yethu Jesu waseNazaretha, Thixo namandla wonke, Thixo ohlula imizwa yomuntu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, besingaba la sithanda khona, besingenza noma yini esikuthandayo la sithanda khona, esifuna ukuba sibe khona, kodwa namhlanje Nkosi nangalesikhathi sikhona kule ndawo ngenxa yezwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele, size siphuthume lona ngoba liwukudla komphefumulo wethu. uNkulunkulu wethu ongcwele, nomuyise wenkosi yethu Jesu waseNazaretha, ngoba izwi lakho liphilile linamandla. Ngoba izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele aliphumi libuyele emuva lilambatha, lingakufumananga belikuphumele. Baba wethu ongcwele, nakulesi sikhathi silindele lona liphumile uNkulunkulu, silindele lona lihamba hambe phakathi kwethu, silindele lona ukube lidale ezimpilweni zethu, silindele lona ukube lisikhulule. uNkulunkulu wethu ongcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, silindele lona ukube lishise likothule konke okubambe impilo zethu, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, zakuthi mali buyela kuwe libukise report yokuthi likwenzile konke uNkulunkulu wethu ongcwele ebelikuphumele. Baba wethu ongcwele, nasemini Baba wethu ongcwele siyalibonga izwi lakho elinguwe. Baba wethu ongcwele elizwa ubumnyama bese buyabaleka. Khuluma ngalokho uNkulunkulu nasemini, thina silalele nangumgcotsho wakho uNkulunkulu wethu ongcwele omile eyisitsha sakulesi sikhathi, egameni lika Jesu waseNazaretha siyalayezela emkhathini, egameni lika Jesu waseNazaretha siyalayezela kwimimoya yonke nezindumba zonke zasePhona Park, egameni lika Jesu ukuthi sesihleli etafuleni lobukhosi sizodliswi likaNkulunkulu, silayezela nakumathanda
egameni likaJesu waseNazaretha ezumdumo wevoice egameni likaJesu awanamandla siyaparalyze amandla wabumnyama egameni likaJesu waseNazaretha. Baba siyabonga ulungile uyinkosi uyathumiseka nasemini egameni lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. We glorify your holy name. Thank you, Lord. Amen. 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 Glory to Jesus. Iwo bathandekayo amazwi uThixo athande ubasibonisane ngawo. Iwo bangcwele ngawo la abeke kule enhlizweni yami. Into endihlalise apha mfundisi wami lencwadi yokuqala ndiva uThixo elithi izwi lenkosi uyadala. Uyadala owethu uThixo. Ndicela umuntu nomuntu atsho kweyakhe impilo athi owethu uThixo uyadala. Owethu uThixo uyadala. Ndidliwa into eyodwa selifundiwe izwi likaThixo. Siphila apha ezantsi emhlabeni. Mhlaba lo sawunikezwa nguThixo wasahlulela. Wathi masibheka phezulu sizabe sibheke esibhakabhekeni. Tithi weha zona i-aeroplane. Tithi weha wona amakhosi akwazi ubhabha afike esibhakabhakeni. Into ebambe inhliziyo yami bathandekayo lencwadi yokuqala yeGenesis. Into bandive into ba yini ubumnyama obu bafundisi bami dala bukhona. Andazi ba siyabasonke na. Lithi izwi lenkosi elifundwe kule ndawo kwakumnyama. Thuma mfundisi wami ngesilungu, it was dark and formless. nguThixo yedwa obeyibona leyo nto. nguThixo yedwa ebebona leyo situation. Ngifuna ukuthi uthi kuwe namhlanje nguThixo yedwa oyibona isituation yakho. Same applies nalelizwe. Isizwe lenkosi kwakumnyama. Ufuna ke sidilene nokumnyama before siye ekukhanyeni. Ubani mamele kahle bafundisi bami, uThixo uqale wajongana nobumnyama obungenasisekelo, obungena foundation, ekugcwele amanzi kubo. nguThixo mosi lo esithi masimbiza sithi unguThixo wento zonke. Kodwa simbone ebhekene nobumnyama. Glory to Jesus. Isizwe lenkosi kwakumnyama bathandekayo. Naye I'm sure if ndandisengqondweni yakhe wayengena sure ukuthi le situation abhekene nayo ingatshintsha. Glory to Jesus. Kodwa ngoba nguThixo namandla onke
simvuya thetha apha uma ungayimamela kahle bangcwele or uzifundele uThixo lo ujongene nalesi simo ibuya kuthi indalo bangcwele idinge uThixo athethe indalo or let me say ngesilungu the universe as a whole. Glory to Jesus. Ifuna uThixo athethe uyathetha kowethu uThixo ngoba ungumlomo ongaqambi imanga uthi makubekho ukukhanya and like it ilokala ngayo uthi makukale kube mhlophe so that izosebenza uThixo uthi sekachilo abona thini there is no movement usasemnyama Litizwe lenkosi verse 3 la ke ngokubangwele thina ngicabanga ukuthi sibhilonga khona elithizwe lenkosi yenu uyasinxusela imihla ngemihla elithizwe lenkosi uyasitusela wazi nesingakanye sithethe umoya ingcwele bekhona phakathi la darkness. Glory to Jesus. Ndifuna ukuthi kuwe kuleyo meko ujongene nayo ukhona usonini nanini khona igoka emfazweni lesizwe lenkosi kwakumnyama kodwa the Holy Spirit was moving around kuyona leyo darkness ndimkhangela umoya ingcwele ndimbone njenge-intercessor kulethu impilo lesizwe lenkosi bekhona kula situation ngoku ibinjeya bekhona umoya ingcwele athandeka enkosini bekhona umoya ingcwele ngalo phuma ifunde ngesilungu mamfundisi leGenesis khona into endiyithandileyo mawufunda ngesilungu noma ungaqala phansi mamfundisi wami ngiyaxolisa. Glory to Jesus. In the beginning God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep. And the Spirit of God was hovering over the waters. Yes. And God said, let there be light. And there was light. God saw that the light was good. And he separated the light from the darkness. God called the light day, and the darkness he called night. Yes. And there was the evening, and there was morning the first day. Glory to Jesus. The Spirit of the Lord was hovering. Glory to Jesus. Bathandekayo ngicela ukuyitsho phambi komfundisi wami umoya ingcwele soza suke kuthi noma singaphila kanjani kodwa soza suke into asuka yenze uvela be ashamed akasuki into vela yenze uvela be ashamed akasuki soza athena amandla ngaka okubekezela obakumnyama babusemanzini in the deep which means ilizwe lenkosi umhlaba ongakabonakali wagcwele amanzi kodwa the Holy Spirit was there ilizwe lenkosi uYesu Kristu mayenyuka uthanda nishinedwa. Glory to Jesus. Uthanda nishinedwa ndinishiya nomoya ingcwele funa ukuthi namhlanje mina bathandekayo asimkengeni umoya ingcwele. Umoya ingcwele bathandekayo asimkengeni kuyona connection noThixo wethu.
simkengeni. Ngenye imini ndifika komnye umlindelo kuthile izwi lenkosi kuthethwa ngolothe kumele aphume ezweni. Kodwa itext endayithanda ileya ithi zisindise for umphefumulo wakho. Ndithi umzimba lo uyinenyama, athi uPawulos inyama ayinako ukumkholisa uThixo. Kodwa umoya ongcwele uyena osixhumanisa nomhlawuleli wethu. Umoya ongcwele uyedwa bazalwane onamandla. Kodwa umoya ongcwele udinga wena umalawe. Umkenge uthi nami ngiyafuna ukuyivala intivuka ngithatiphonosha. Nami ngiyafuna unyuwanisehla njengothatiphonosha. Nami ngifuna uba ngumbukeli endlini kaThixo. I want to do something. Awuqaleli utatiphonosha uqalela umoya ongcwele okuwe. Glory to Jesus. Uma bathandekayo usiva into uyasindwa or there is heaviness ongayazi yona ubuyaphi khuluma nomoya ongcwele kuwe. Ukhona kuthiwa wayekhona phaa enzonzobileni yamanzi angahlulwa yimi nawe. Umoya ongcwele nento ethi mfundiswa omncane i-eda le verse. Umoya ongcwele wayezojonga isituation ukuthi umhlaba ungavela kanjani. Lithi izwi lenkosi mna nobawo sibanye. Yetrinity mosileya. Angeke uyihlule noma uthanda noma ungathandi. Lithi izwi lenkosi umoya ongcwele bekhona phakathi kwabumnyama. Ndifuna ukuthi umoya ongcwele ukhona kunemeko ikuqakileyo ukhona. Funa utsho namhlanje kule ndlela ungayazi uba andikwazi Thixo ndiyakufuna ukwenza nami njengabanye abantwana bakaThixo. Nami ndiyarhalela ukunikela njengotata uPhonoso ohlale phambili. Nami ndiyafisa Thixo kodwa kukhona into endibambileyo ndingayazi yona uba yintoni. Glory to Jesus. Khuluma nomoya ongcwele kuwe. Cela ukusho namhlanje. Ngixelele. Ngiqinisekile umoya ongcwele akafuni nale ngxolo ndiyenzayo. Ndiqinisekile ngalonto umoya ongcwele akadingi nalokuphasa kwami. Noma ungamhlebela, noma ungamxelela enhlizweni uyakuva. Nje lenkosi ebekhona abathandekayo. Yaye usekhona. Ebekhona yaye usekhona, yaye uzaba khona. Into emlimazayo kukungenzi kahle kwami. Noma uyenzani uyakubona yena ngoba wanikezwa kwathi uzawuhamba nawe imini nobusuku uzabe khona noma ubhekene nantoni noma kwenzakalani khona yena. Jesu lenkosi wayekhona umoya ongcwele bathandekayo. Umoya ongcwele walilida uThixo ukuthi makathethe. Jim ofikelwa yilonto bangcwele. uThixo ndinento ethi wayengeke abone isidingo sodala uba umoya ongcwele wayengahambanga phakathi kwabunzulu bumnyama. Kodwa umoya ongcwele wayekhona. Ngicela sim-acknowledge umoya ongcwele bathandekayo. Ngicela simhloniphe umoya ongcwele bangcwele. Indoda leya yamadoda esimelayo noma siyazi siphuma kanjani kodwa yena uyindoda yamadoda. Kwani imeko mfundisi wami singathi masingazixoxa kule ndawo ayikho kuhlanganipha kwethu. That man, Holy Spirit, he is the intercessor for us. That man, Holy Spirit, is the mediator for us. Glory to Jesus. Azoza kulahla umoya ongcwele ndiyakuthembisa. Zoza kulahla noma ungaphila the way ufuna ngakodwa soza kulahla. Cha into suka yethu vela be ashamed. Sithethe leyo. Uyaphoxeka. Tata uPhonoshe ndikhona ngokubuphayeka benihamba nawe. Tata uPhonoshe ndikhona ngokuphaya izambia benihamba nawe.
Ndakhona nje ngikubonile ngokungenanyani upha eZambia uthi ka uthawubonwa nguyatshoyo uthetha nami akanazikona umoyingcwele akanazisecret umoyingcwele. Glory to Jesus. Ngiyiwa ile nto bazalwane bendingamazi umoyingcwele uyakwazi ungena nasebumnyameni aqomula umuntu wakhe khona athumele uba wethu osemazulwini uba makathethe. Bangcwele sithi iBhayibhile ithi wathetha uThixo wathi let there be light. Wathetha uSimakade. Bangcwele ubani ongayifuni ilight? Glory to Jesus. Kubani ongafuni kukhanya? But because of the Holy Spirit wathetha uSimakade wathi makube khona ntoni ukukhanya. Andifuni uthetha ke ezinye izinto ezithethwayo kokuso but ndikholelwa kule umoyingcwele uye wahamba on my behalf noma yandisekhalweni lukaThixo ndingakabonakali. Uma ungayifunda yonke iGenesis ithi uThixo wayithetha lento yaphinde yadinga ipractical. Glory to Jesus. Andithi bamfundisi wami siyatsho empilweni zethu sithi sifuna 1 2 3 sifuna ukubona silapha sisatsho but ipractical inini wona inini ipractical. Sibona uThixo senze practical bangcwele sibona uThixo senze practical nami uThixo ngoku-18 wena light ndini khawuhlukane ngokume ngapha wena bumnyama ndini mangapha. Bangcwele ndifuna ukuma esenta ndithi noma singathini noma singathandaza sikhephuze sithini ubumnyama nobumhlophe badalwa. Ukuba ufuna ukuyazi ukuthi ubumnyama bokuwa bokuvukele check your behavior in certain times. Check your heart uma inqapha uzazi ukuthi ukwelside lika darkness. The day uvuka umthandi kanti ubona nje ubone namhlanje ndimkakele zazi ukuthi ungapha kwi-light. The day uvuka ubamba wow andidika ke namhlanje zazi ukuthi ngenzela bekhele bathandekayo. Ngifuna sivule inhliziyo zethu sikhangele ukuthi what is happening every time uma kusenzeka kanje soba kutheni. Glory to Jesus. But the Holy Spirit was there bangcwele. One thing I like, sagasuke wakhosta uThixo uba makathethe. Ngingoma yena mina mfundisi wami la situation umoyingcwele lo wahamba phaya ebumnyameni. Ubani ongahambe ebumnyameni bazalwane? Ubani ongahambe ebumnyameni? First ingenzakala kwaba mnyama uyathuka. Ucabanga yonke lento. Ube nomthandazo omncane uLithixo mandiwele kule passage. Glory to Jesus. Not the same mawuthuka akekho umoyingcwele. Upha. Ngoba lithi izwe ngosimusela imini nobusuku. Aphumli. Wathi bazalwane ufuna thina simalawa. Abathandekayo njengoba kwahlukaniswa kwathiwa ubumnyama ngapha ubumhlophe ngapha. Ime kanjalo kude kube mnaphakathi amen. Asoze bususu ubumnyama mamfundisi. Buyohlala bufika but uThixo wabenzela iplan yokusebenza. Wathi wena ubumnyama uzofika ngexesha elithile nawe umhlophe ngexesha elithile fika. Glory to Jesus. Ngicabanga bengcwele yayenzelwa for the universe. Asizeni ukuthi thina singena phi phaya. Thina singena phi? Thina singabantu. Sihamba ukuzithandela zathi emhlabeni sihlasinyuka. Bashumayela umfundisi bami bathi umaye khona ohalelayo. Siphakamisa izandla simamkele uJesu njengenkosi nomsindisi. Ndifuna ukutsho without favor or fear intoba before uyenze loo nto ubumnyama kweyakho impilo he's ready for attacking at any time. Glory to Jesus.
ngoba ubumnyama bazalwane abususwanga complete inana yokupositioniwe ngeke utsho namhlanje nakwayam inhliziyo nakwayam ubumnyama bususwanga just bupositioniwe kwafika le ndoda yamadoda ingongcwele yangena phakathi nendawo yathi wena bumnyama thini mnakunya kuphonosha uphonosha uza kumkhonza uThixo ngoba bazalwane ubumnyama siyabubona uyaclaima. Glory to Jesus. Bona mfundiswa ubumnyama nxa ngaba ubona into obangoku lo andizazi ke ngoku ndizawuthina kanini andinayo nemali yophangela uyibani umlibani moyingcwele athi ubumnyama buthi hayi ndandixelele ikho lento ihambayo yazibona usawula kangakanani kutsho umnyama ndifuna ubiza maye makhe ufuna ubiza ze ngobumnyama uthi ngiyazibona nonke seyibazalwane mawenzeka lonto empilweni yakho akekho umhlopha bukho is always there bathi udinga mna nawe sisondele ngamandla phi emthandazweni enike ndifuna uyinika abangcwele namhlanje ngaphandle kokuthuma emthandazweni angeke siwabone lamandla kamongcwele cela ukutsho namhlanje ngaphandle kokuma emthandazweni angeke simbone uThixo manifest empilweni zethu siyazibona esiziphathekayo prosperity is mine ayikho what bathi ukuthi mawubheke ihamba hayi oko wayeminister ukufundisa usahleli phambi umfundisi yethe umfundisi angekho ayikhipilo kaphonosha kanti uMoyingcwele uphi uHoly Spirit lo ngithe uhamba nawe every day xa uzafumanisa impilo yakho ngoku ibothelelwe kum. That's why I tell uYesu Kristu andinishiyi mntwini ndinishiya uMoyingcwele nguye ozanitusela bazalwane nguye ozayitshintsha nale meko uyibonayo phambi kwamehlo akho. Akukho nto inzima ke for uThixo bangcwele siva uMoyingcwele ethuma uThixo apha kule ncwadi yokuqala ethi thetha because mina uMoyingcwele ndizulazulile ndibonile ukuthi kumnyama but thetha Thixo wethu wathetha wathi mabe kukhanya ukhanya bazalwane mawungahlanayo kuye kwafumanisa into uba ubumnyama bunenkani wancama uThixo wathi mandiyokhangela isikhanyiso ngoku esizaba permanent emini sibe permanent ebusuku wazihlukanisa ngokukhanya kwazo bangcwele kodwa kusalayo zintoni sisonke bathandekayo sisikhanyiso andithi sike siyibona inyanga mayiphelele inkulu ime apho ukuthi kanjani ebusuku mnenze inkinga umani ukhona ndazi komnye umuntu thethi ukwaba mhlophe thimbona umuntu ehamba pha sathi uThixo usikhanyise ngenyanga yakhe the moon. Glory to Jesus. Emini ilanga liyashisa sikhomblayine zizikhanyiso ezo bathandekayo ngamandla kaMoyingcwele zenzekile ezo zinto ngamandla kaMoyingcwele ingatshintsha neyakho impilo ndithembe wona mna bazalwane andithembanga umuntu ndithemba uMoyingcwele noma ndingagaxeleka kwengakanani into futhi uba ndendamcenga ndibona indlela kuba ne-roadblock kanti kumele kudlule mna ndicengane naye nje. Glory to Jesus. Ngifuna abazalwane simcengeni simkhangele manje uba are you still with me ngoba uthatha ubona ukuthi uthembo sukhona ungabona mfundisi la thinga sifikela kanjani if singamkhandela sonke at oneness ulona lo wangene basakhe isiku athi ngami ngiyafuna ukuvuka ukhona nyani na ngoba uthe uthatha ubona usukhona. Glory to Jesus. Ukhona abazalwane ukhona yayela sinxusela imihla ngemihla ukhona nangoku ukhona zikhona ukhona zingekho ukhona uwedwa ekhaya ukhona uphakathi kwabantu ukhona until uthi uzixelele uba ukhona uzaba khona ke. Glory to Jesus. Uyabiza abangcwele
kuyabiza ukukhuphukela kwelikamoya. Kuyabiza. Ndike ngikhale mina ngenye imini ngoba ngathi nje Thixo ungasithatha. Ndike ngikhale but ungasithathi sikwengile or sikwi soberness. Ngikhale mina. Ndithini Nkosi yami ibandla lePentecost. Ibandla lokuqala. Elithi izwi leNkosi bafunyanwa bethetha ngelwimi ezabekayo. Elithi izwi leNkosi kwakufika yena uMoya Ingcwele. Elithi izwi leNkosi bavalelana kwigumbi eliphezulu bethandaza. Wena uMoya Ingcwele. Aliphilise ebuyeni kuThixo bazalwane. Aliphilise. Umvumele athathe indawo empilweni yakho. Umvumele overcome igala elimnyama kuwe nakumi. Uzaba nothando ebantwini bonke the day kufike yena. Uzawuye kubakhetha abantu uthi laba ndabafuna laba abafuni. Uzawafuna bonke. That's a sign ukuthi usemsebenzini uMoya Ingcwele. Akukhalisi wedwa abantu babuza ukhalelani naphonoshe kufike yena. Nimthanda ngemeyoda mfundisi waMoya Ingcwele akanandoda akanamfazi. I like it ke xa kuye leyo. Akanagender. Akanagender. Akanasirich, akanasihlupheki. Moya Ingcwele. Sonke uyasimaintaina ngendlela efanayo. Mayisincede Inkosi. Siyikhumbulele emini yokuba mhla uThixo eqala izinto uMoya Ingcwele wathwala kanzima. Kwanyanzeleka babe khona ebumnyameni obunamanzi. Ungaphila wena emanzini manzi plus nobumnyama. Sibhekane ngawe nje siqonde. Can you survive? You will take any advice that is coming along. Ubona ayikho lento. Abaze nabanye bakuhlebele bathi hayi. Isana. Glory to Jesus. Asimeni bangcwele simnusele uMoya Ingcwele. Asimeni bathandekayo simfune to our closets. Simfune anithi nabangcwele sizo distracta the house of the Lord. Not saying that way. But the results of your closeness, your closet will show up. Ziza kuziveza bathandekayo. Unendlela yokuziveza uma esemsebenzini empilweni yakho. Unendlela yakhe. Thina ukwethu kukwamkela sithe Nkosi Thixo. Nkosi ngempilo kamzalwane wethu. Abanye siyahamba hey kufuneka moya kuyo uqala uziprepare. Yo ayibona ndiyoniphendula kanjani. Ndisilungise. Kodwa uThixo bese emsebenzini ulungisulusu bazalwane. Ulungisulusu. Lusulu kataphonoshe luhlale luluhle ahlale lunquma ngamaxesha onke. Akhangele ukuhleka noma kukho akukhangele. Bathi ukuhleka kune health. And then ukuhleka kubonisa inhliziyo. It's rare ukuthi ungahleki into ingahlekisi. But uma ulidwa with the Holy Spirit. Uba nayo indlela yokuthi Nkosi kulungile. And noma uthe kulungile kuyalunga ke bazalwane. Sinamandla ebinini lethu cela ukusho lishizwe leNkosi. Uma sithi kulungile kungalunganga sinamandla. Glory to Jesus. Zonke lezinto sezalapha emhlabeni bazalwane. Sonke aziye ezulwini, imali, imoto, imizi emihle esihalela sonke aziye kuThixo izinto. Kodwa uyathanda ukubuka siphila kamnandi ngazo. Andithi bazalwane amelanga sibe nazo. But ufuna udumo kuthi ngazo. Simdumiso wethu uThixo bazalwane. Umdumise noma wazi uba Nkosi yami ngawuphangela ngani ngomso. Uthi for the sake of your glory Thixo, Enkosi Moya Ingcwele.
undiphe amandla. Kanti umoya ongcwele bazalwane, he is our sustainer. The Holy Spirit himself. God ufuna thina simkhangele. Research always ezimpilweni zethu by praying and reading the word, by praying and reading the word sizomthola. Lithi izwi lenkosi ngiyaqasha abavalelene kwigumbi eliphezulu. Babekhala. Bebuza uYesu ukuthi usishiyelani. Kodwa ukukhala kwabo kwakhosta the havoc yamazulu. Emezulu amangenyanga. Athumela umoya ongcwele. Yamthanda uPaulos uma athi ningakwaleli ukuthandaza ngakumbi ngezilwimi. I like it la verse. Anandaba nazo izilwimi until the livele verse. Ngikoma noba ungandimamela, I don't care. Ndenza lento izwi lithema ngiyenze. Glory to Jesus. Simkhangeleni uThixo bathandekayo. Sisiyeke nizonke ezinye izinto sisiyekeleni kuye. Umoya ongcwele ukhoste uThixo wathetha. So thina angaxaba yini kuthi bazalwane? Umoya ongcwele kwazi ukhoste uThixo athethe. Abone isidingo soba makube mhlophe. Glory to Jesus. Le verse ifundwe yokugqibela bazalwane. Jesu Kristu sekafikile. Jesu Kristu sekayashumayela. Jesu Kristu seka create icabinet yakhe litizwe lenkosi ngabafundi bakhe. Uthi mina ndiyinkosi yokhanya. Uma okum angeke ahambe umnyameni. Uthi mina ndiyinkosi yokhanya. Uma ongamkelayo mina akwenzeka hambe umnyameni. Uzibuza umbuzo ba kanjani kuke wenzeke ngihlwelwe. Uthembele umoya ongcwele. Uyayazi mos ukuthi by Trinity. La khona umoya ongcwele ukhona unyana, ukhona noThixo wethu. Abahlukana abantu. Yona nto athi thina sesicreate abazalwane sabakhona. Lifikile izwi lenkosi lithi kwakuthi ngoqala wayithetha lento yanyanzeleka ba ifikele kwi-practicals. Mayifika practicals wabona uThixo wathina amanzi zonke izinto uzishiftile zavuma ushifteka ethetha communication with yena nomoya ongcwele. Wahlukanisa namazi wonke umuntu deserve usifunelwana. Glory to Jesus. Umuntu usifuna ukubhukuda. Umlomo kaThixo loya siwulekayo December. Umlomo kaThixo ilwane. Ngeke umuntu angathi mina lelami ngiyalona. Handa dalenza. Hlukanisa uThixo hlukanisa. Lithi izwi lenkosi bazalwane. Still imfula zanginethe. But already sayazi ngosi besithe bekukho amanzi. So already umhlaba umanzi. Glory to Jesus. Sesikhona ke thina ke ngoku. Sesikhona ke ngoku apha kumateni. Sesikhona. Sikhona siphethe ntoni? Siphethe izibane bathandekayo. Ngoba salithola ukhanyiseke. Siphethe izibane. Everyone owamkela inkosi njengomkela uJesu njengenkosi nomsindisi akaphinda abe ubumnyameni because of uthole ukukhanya. Kuyabonakala endleleni ke bethunana kuyenzeka into wa esisibane sakho andalo uyasidawutha ukwenzakalani sibone sowusibambele phansi kanti the aim is to lift up the banner. Always bathandekayo lift up the banner. Sivakalise phola bathi noma kunjani okusalayo uJesu inkosi. Noma abantu bangathi hayi 1 2 3 okusalayo uJesu uyinkosi. Uma noma sewedwa phakathi kwabantu aba-opposayo, uma sewedwa phakathi kwama-antichrist, uthi okusalayo uJesu inkosi. Uthi ke lencwadi yokugqibela malukhanye kanjalo ukhanyiselo lwenu. Sakhanyiselwe bangcwele. Sikhanyiselwe. Khona umculo wasekhaya uthi sikhanyiselwe.
sikhanyisele kule ndlela yobumnyama esiphuma kuyo, sikhanyisele. Sikhanyisele bangcwele. Let us lift up the banner. Asiphakamiseni izibane zethu kakhulu apha ku-2024. Akululanga but lift up the banner. If you notice ukuthi isibane sakho ngathi mafutha yashota, come to the house of the Lord. For sure 24/7 apha is allowed. Ungavumi isibane sakho siqime wedwa endlini. Ungavumi ngifuna ukutsho namhlanje. When you feel drained, ungayibona lento ihambelayo, come. The Holy Spirit is there, Mos. The Holy Spirit is with you. Ungavumi lento ikudrainayo. Ngivumeli. Ngoba bethunana ubumnyama unenkani. Ezi zinto zibaba benzima sometimes sibona ayikho lento, ubumnyama bunenkani. One day ndipha eKapa ebusuku ndithatha phone yami ndivula ikamera ndibheka eRobben Island. Ebusuku it was past 7 to 8. One thing yavela kumba, ha, umsobomvu. Ngabo to 8 ebusuku. Ndathi, "Yo, Thixo, sebenze vika kalweni wena." Kaloku bazalana umsobomvu sulindele nina nini? But I've realized leyo mystery leyo. When I take my phone, now uziyenza mawuye eKapa, ngabo 7 ebusuku, thatha phone yakho ubheke eRobben Island. Ifone yakho, look your phone. Uzobona umsobomvu. Doesn't matter what time, but you can see umsobomvu. Izindlela zikaThixo ezi. And yathi lento enhlizweni yami, noma ngomnyama kangakanani, uThixo ukukhanya. Yakhileka kumlelo enhlizweni. Xa ngibona umsobomvu ngela xesha. Nama ngeze bayinethe mangithatha ifoni ngibheke ngaseRobben Island, ngivula ikamera. Bangcwele, noma kungaba mnyama kanjani, uThixo wethu ukukhanya man. Ngeke ukusho namhlanje. Noma ungavukelwa kangakanani, ikhona isolution kuThixo. Noma kungaba nzima kangakanani, lo wethu uThixo uyisolution. Don't give up. Hold on. Don't lose hope. We are dreaming. We are the big dreamers, Mfundisi. All of us here. And most of us Mfundisi siyasebenza, but we don't see the forward. As sometimes we end up sisola ngokuza apha. Sivumela abantu masicholelo lizwi. Ngelo sisho sonke bangcwele. Sivumele leside lobumnyama. Lisibange. Once ube ne doubt usendikaThixo, uvumela iside lobumnyama lokubange. Ungabi nazo doubts in the house of the Lord. If awunayo into man, it is fine. I know my God is got everything, Mos. Konke izwi, ukonke isimo ubhekene naso. I know my God. Sibone bazalana siyunqoba na. Ebusuku namhlanje uzukucima amalight uphindwa light uniqalele what is the difference ozoyibona ube ubhekile phayendlini kube ne TV uthi amalight down uphindwa ubuyisa. Ikhona into ezabakhona apha kwemehlweni akho. That shows bazalwane amandla kaThixo angakanani. Kudingakala ukuthi bangcwele sidedicate ixesha lethu lonke for uThixo. Singavumi bathandeka izinto ezisitsalatsalayo emhlabeni ngoba sikhona umfundisi siyatsalatsala. And futhi ubumnyama abufuni ukuhlangana nomunye ubumnyama, bufuna ukukhanya ubumnyama. Angazi nene ndivana abazalwane. Ubumnyama abufuni ukuhlala endaweni yabo, bufuna ukukhanya ubumnyama. And ubumnyama bunomona. Bunomona ubumnyama ngeke ukutsho. Uyasizwela utata ophonoshe. What? Hey! Kulu. One of us. Ufike. Avela ilapho yonke ngathi. I'm sorry yena mina. Nithi vele ubumnyama bunomona. Glory to Jesus. Sithathe inhloso lethu wazalana lonke simnike noThixo. Siqiniseke ukuba ingelosi yokukhanya ihamba nathi maxesha onke. Siqiniseke bazalwane. Siqiniseke nangalento balithizwe lenkosi thina singumzi ome phezulu kwendaba ongenakufihlakala. Sibe ashonga leyo nto.
Singakhetha amaxesha hey namhlanje uva kamnandi. Ya ngumsi namhlanje. Ngomso mazi ukwazi ukunetha awusengomsi. Mzalwane, kholwa makumnandi. Glory to Jesus. Sibhekane nazo zonke izinto bazalwane, sethembe lo sinikezwe yena. Noma nisibona sinyuka sisehla bazalwane, noma bese ingazisinethi. Bathi sithembe lo samnikezwayo. Dinende noma ndaba moya ngcwele ngeke ungishiye. Noma ngingaqutyulwa ukuthi yima, kodwa moya ngcwele ngithembe wena, uzayithetha inhliziyo kaThixo wena. Noma ngithetha ngamna, kodwa wena moya ngcwele uzayithetha. Mithemba lilapho ke bazalwane. Ndiyakholwa kuMoya Ngcwele. Ndiyakholwa kuyise. Ndiyakholwa kuMoya Ngcwele. Ndiyakholwa kunyana. Bathathu emunye. And bahamba always bebambene. So sometimes sithi haya ke kuMoya Ngcwele, haya uyephi? Thathombani. But ke semphile ngithi mamfundisi se confession. Umke kuwe wena utshoyo. Mhlawumbe wena uluze network naye. Andleni mina. Sini abe khona sive nawe uqhuma uthi ya mhlanje ndiyamva. Ushuthi lo kuyachinja. Akathinji. Nguwashintshayo. Nguwashiftayo. Yena umile kude kube naphakathi. Kathinji yena. Nguwashiftayo. Nguwacinga otherwise. Glory to Jesus. Singafumini bazalwane ukucinga otherwise man. Nathi mina singaflowa in the flow of the Holy Spirit. Nama ngikosho ngayo but ngiyayifeel ukuthi khona. Ngihalela ba nomunye umuntu ayifile njengami. And I know there are degrees. But ngiyahalela. Uma ngikhala na ukhale. Ungambuza ukuthi ngikhafa ukhale kha. Uzothi ivele ngikhafa. Uma ngijabulile ujabule nawe. Ungambuza ngijabulele uzothi ivele ngijabulisa. Sizohamba mamfundisi. Siyoflow. Sizofana nendiza mayivuka. Baka bagibela iplane. Ithi kuthi faster belt. With the level A1. Senzeni. Sikopile manje kumele sikope. Ngelo usho namhlanje. Sikope lenkinhle. Uma uMhlakuthi ngenyuka apha. Asikinika sehla ngimlandele ngasapha. Ngiyapha uMhlakuthi yokanye. Asho Mr. Phumela athi yabo ubuphonoshe yakanye athi no noma umuntu umkhakaza athi yes yakanye nizoyibona abazalwane indiza yezulu nizoyibona indiza yezulu ikhuphuka athi uDavid hayi ukuba kuhle kwabazalwane bemqhelo omnye akho ngithandaze kanze ngalonto abazalwane everyday nokuthi imali nginimisa kenyawo ngikhangela umqhelo omnye mina Cela ngixolele namhlanje uconfess. Mina manje ngimisa abazalwane ngikhanela umqhelo omnye. Andiyayazi sisuka amakhaya ahlukeneyo, usuke nestress zakho, awavuma ushiya ngaphandle ngena naso. Ndiyayazi lokho kwakhona. Kodwa sami ndiyaqala masibephe eminyaka. Ubathi abasinenkani ngiphume endlini. Istress sisale phansi eminyaka, ndingene endlini kaThixo. Ndiyivinte ethu ngabantu ngaphakathi, nami ndiyenze. Thandazo wami lo bazalwane. Ngisikhaza ngoba ndinenkinga ihlala imisa abantu ngenyama kodwa ogogo bona bayandithanda ngoba ndiyabaphilisa yiyouth ke ngandizona kodwa ogogo ngibese bayandithanda ngoba ndiyabaphilisa Glory to Jesus asibe njalo bethunana ngeke bekuthiwe uthiwa ngapha pulpit angihlulekile ngapha pulpit Glory to Jesus benifuna ukuthetha nje lento bazalwane ukuthi uMoya Ngcwele unamandla ezimeni zonke Ngavumini side lemnyama li-overcome elimhlophe. Ungavumi side lemnyama li-overcome likhona ngicela iqinisela lisuthi. Libone mawunqapha ukuthi likhona. Libone mawunganiqaqela mbalikhona. Libone those signs the negative. That's only you can see the dark side of a human being. When you feel like now you feel this way and this way. Yeah. Sizathi yo ayinamhlanje besibuya. Glory to Jesus. Singavumini bathandekayo. Singavumini ngevangeli kaKristu. Singavumini ngombuso kaThixo. Abangaphandle lithi izwi lenkosi kusekukhaleni kwantoni, kujikizeni kwamazulu nakwenzeni. Cela indaba zakazalwane besezwini ngozana John.
ngaphandle ukuthi okholweni kukho la nto sikhetha ngamazinyo nento lenye phakathi kwenyama nozipho zonke lezi zinto because laba bantu abanalo ithembe lelini badipende kuwe umxelele kukuwe ukuthi uyamlahlekisa kukuwe ukuthi umnikayo bathi dipende kuwe umsaphi wena unikwe chance ukuthi umxelele uthi makangene ukuthi makaphume. Glory to Jesus. Bantwana mina ndikhalela flow of the Holy Spirit. Ndiyathandazela everyday ukuthi Thixo sifikise. Lo mzalwane wandimisa ngimnike yona. Akhatha noba uyakhonza noba akakhonzi ngimnike. Ngoba ndiphila ntoni yona. Glory to Jesus. Asiphileni bantwana ivangeli. Silwele ivangeli yokuhlukahlukanisa abathandekayo. Sincede Thixo ngevangeli oba my friend, you are my friend and you are not my friend. Everyone makabe ifriend yakho niyam. Umthande ngenkani ngoba kusingo wakho ngokaThixo. Ngeke usho namhlanje because lezi zinto zithiba umoya ingcwele kuthi ezi sincinana namfundisi singazihoyanga ezizobona ba umfundisi uphiwanga kanje ndithiba umoya ingcwele u-Escal imnyama li-operate more lithi ya uthe uphiwanga li-ede inkinga ligcine ngoba beqala iqale ngoba liphiwa ngumfundisi lise ngingamfuni okwesibili awuqali ngamfuni umuntu wazalwayo uqala ngingamphiwa udikwe nazinto azithethayo udikwe izinto azenzayo gada lapho uba ungaba umoya ingcwele wakho usajabulile na gada lapho khangela kuleyo ndawo uba sikhona zona enhlizweni yakho ndiyazidestroya namhlanje ngegama likaYesu sonke sibanye singabonana bakaThixo sonke amen bathandekayo kulo ndawo banditshona amen bathandekayo amen wena umncinalo wami glory to Jesus amen Ngozi mayisikelele lokufunda kwezulayo kokunaphakade umfundisi thatha indawo yakho Nkosi Silifu